Amen. Tapuji matuhata merede mahita. Mar hite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Nunga di pabotohot ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, selehon jala patubuma di hami haporsyaon na sitong, tabay ma haporsyaon nami ganup ari, asalam tugu, lehon ma di hami holong ni roha na somar pangasi, asa holong roha nami diho, doho didongan nami jolma, lehon di hami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami, say oloy ma pangiduan nami, Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik di mingguta sadarion imana tersurat sian Galatia bidu onom ayat 2. Marsiurupan mahamu mamursan akan aduk doki ima dalan mangradoti patik ni Kristusi ido sahna atong rak mangidogogo mahita tu ado panidibata laho
laho mangulahon naho partu pati nai. Sai pargugoi mahami mangulahon naho partu pati mi. Amen. Mari dehita. Tatopoti mahadosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon, roh tujuloni habang sahabadiami, manopoti jala menganggukod dosa nami, masa jot warsai hami ho marhite-hite pikiran dot hata, dohot pambayanan nami narwai, dang hualongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami, dibaheni tamado rimasanmu hami, jala uhumamu, hami tuhamatean salileng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhuna, sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya asima roham di kami, halak nadangolon, amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa, aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan,
maradopon hasangapon ni debata, alai akan agabi pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asin rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Jesusi, na pinajongjong ni debata, bain habangsa parasian, marhite-hite haporsyaon ni mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima na tersurat sian 5 Musa 10 Musa 10:5 mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 sada marsika soreng mahita majaha. Alai pasu-pasu ni Jehovah debatam doho songon naung pinarbaganaihian tuho jadi pasaliomu torop akka bangso parbegu alai dang mersali anggoho jalang gogomamu torop akka bangso parbegu alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Ikoringgasho mamuhai tangamu di ibana, jala buasho pasali ibana, pasikopo di ibana, marguru tugodangna na hurang di ibana. Ikon buas lehonomu ibana, unang pola marmuruk-muruk roham dina mangalehoni tu ibana. Ai alani ido pasu-pasu ni Jehovah debatampo disaluhut ulamu, dohot disaluhut najinamani tanganmu. Ido sahakna, mertua doakan atau mangino hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari dihita. See
Ta tidak kon maha porsiau tai songon na hina tidak kon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion ra mahita amandok. Au porsea di deba ta Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni deba ta Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si aton di porbadia adorang so habuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul di siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di ton di porbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasan di dosa dohot di hatai namandok mulak mangolu dosogo daging ni halak na umate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema korsian ama Jericho diuduti manang usesian harmonik.
Tatangihoma titing namasa dohot si pamasao di huriata sa minggu. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapi huti-hut ma titing na meragam di minggu ta, Minggu tanggal 12 Juli 2026. Na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu marsiurupan. Na paduahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Juli 2026. Di pukul 7:30 WIB ina Hana, ina Deborah, ama Huria. Di pukul 10 WIB ina Esther, ama Shalom, HKBP. Di pukul 10:07 WIB ina Kamis, ama Jericho, NHKBP. Napatuluhon haret tahun tu Minggu tanggal 10 Juli 2026 sian sektor Galatia. Di pukul 7:30 WIB keluarga S.C. Hombing Boru Gultom. Di pukul 10 WIB keluarga A.C. Hombing Boru Nainggolan. Di pukul 10:07 WIB Gebi Boru Sibarani dohot Marisa Sitorus. Napaopaton ibadah Minggu pukul 7:30 WIB di tanggal 10 Juli 2026 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napalimahon amplop diakoni sosial Huria. Di Minggu sadarion patupaut tado papungu amplop diakoni sosial Huria. Tapasahat mai di pelean napa duahon. Naponopon ruas baru. Mulai Minggu sadarion nunga gabe ruas na baru ni Huriata nyonya pangabalan si Anipar dohot inang Mantaria Boru Pangaribuan. Pida sian HKBP Taman Mini, Resort Taman Mini, Distrik Ualu Jakarta. Alamat nasida di Jalan Kemang, Gang Saudara, RT 4 RW 10 nomor 120 Sada Sukatani Tapos masuk tu sektor Efesus. Napapituhon rapat panitia tahun transformasi dohot pesta Gotilon. Di hari Senin tanggal 10 Juli 2026 pukul 10 siawib dipatu pado rapat panitia tahun transformasi dohot pesta Gotilon maringanan di Serbaguna Lantai Sada. Khususoi hamima tusude panitia asa reta madohoti rapoti. Napawaluhon kegiatan parguru malua. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 pukul 10.04 WIB di Patupa ibadah inaugurasi dan pembasuhan kaki. Husosoi hamima tusude ianakon nami parguru malua dohot natoras asareta madohoti ulaoni. Napasiahon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 10 Juli 2026 di sektor Judea di Bagasni keluarga Hasitorus inang Borusiagian Laos Mangapuli. Di sektor Kanaan di Bagasni keluarga Nyonya Simajutak inang Borubitang. Di sektor Efesus di Bagasni keluarga Nyonya Sianipar inang Boru Tambunan. Di sektor Galatia di Bagasni keluarga Nyonya JT Purba Boru Manulang. Di sektor Filipi di Bagasni keluarga Nyonya Siahaan inang Boru Silitonga. Di sektor Philadelphia di Bagasni keluarga SR Simangucong inang Boru Panggabean.
Di hari Rabu tanggal 15 Juli 2026, sektor Sion dibagas ni keluarga J Panjaitan inang boru Tambunan. Di sektor Betania dibagas ni keluarga T Tapubolon inang boru Sianturi. Di sektor Roma dibagas ni keluarga JP Sinaga boru Sihombing. Di sektor Nazaret dibagas ni keluarga UM Raja Guguk inang boru Sinaga. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga Situa T Siagian inang boru Simaremare. Di sektor Bethlehem dibagas ni keluarga Nyonya E Siahaan inang boru Pardede. Alamat Boima Tabereng di Warta Naung Adong. Napasapuluhon sosialisasi panitia pembangunan. Di Parminggota Sadarion dipatupa panitia pembangunan do sosialisasi pelaksanaan renovasi kamar mandi dohot pasahaton informasi keuangan pembangunan ni Huriata. Tapatupa mayan non dung sipul titingon. Napa 10 sadahon sosialisasi sistem penganggaran. Di hari Senin tanggal 10 Juli 2026 dipatupa do sosialisasi sistem penganggaran mulai pukul 10.04 sahat pukul 10 pituwib maringanan di HKBP Jatiwaringin. Nani dohotan ni Padita Resort, pimpinan jemaat, ketua Parartaon, bendahara Huria, dohot sekretaris Huria. Pasapuluh 2 hon titing namar bagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Frans Adiputra Silalahi ST, anak ni Amata Insinyur Douglas Pandapotan Silalahi Nahinan, tubuh ni Inata Junior Maplindo Boru Manihuruk. Alamat Jalan Apel Tolu, Blok A Onom, nomor Pitu, RT 2, RW 12, Komplek TNI Angkatan Darat, Sukamaju Baru, Tapos. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sian Sektor Judea. Dohot Oroanna, Dela Boru Lubis SPD. Boru ni Amata, Bubung Lubis, Tubuh ni Inata, Linda Boru Simanjutak. Alamat Jati Jajar RT Pitu RW Tolu, Tapos, Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sian Sektor Bethlehem. Nung ngamar padan manang martupol nasida na di hari Sabtu tanggal 10 sada Juli 2026 di HKBP Cimanggis. Di pasu-pasu di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 pukul siawib di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Serah terima panitia pembangunan. Hupabotohon hami matu hita na sahuria. Na di hari Kamis tanggal 21 Mei 2026 nasalpu nunga dipatupa serah terima gedung serbaguna sian panitia pembangunan tuhuria. Dung sipul sude proses renovasi gedung serbagunai. Napa 10 ton gotong royong kebersihan gereja. Di hari Senin tanggal 10 Juli 2026 dipatupa do gotong royong kebersihan gereja. Namar tugas tu gotong royongi ima sian sektor Philadelphia dohot sektor Sion mulai pukul 10 wib. Pas 10 hon GOC Graduation of Camp sekolah minggu. Di hari Sabtu sahat tu hari Minggu tanggal 10 sahat tanggal 10 sia Juli 2026 nanengro dipatupa do GOC sekolah minggu. Ibadah seminar do pelepasan anak sekolah minggu memasuki remaja. Acara dimulai hari Sabtu pukul 10 wib maringanan di gereja. Pasapuluh nopon seminar dan penyuluhan kesehatan.
Di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 mulai pukul 12 WIB di Patupa Huriata do marhite Dewan Diakonia dohot panitia tahun transformasi seminar dohot penyuluhan kesehatan antisipasi dini kanker serviks dohot pemeriksaan pap smear kerjasama dohot Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia. Ia parsidohot tu kegiatan ni ima 10 halak utusan sian ganup sektor paropuan batas umur 20 sada sahatu 60 tahun. Didaftar honma marhite parhalado manang panitia dohot seksi diakonia sosial di ganup sektor. Jalalaos dilampir hon bema fotokopi KTP dohot fotokopi kartu BPJS. Pasapuluh pituhon, dukungan kegiatan tahun transformasi Pesta Gotilon dohot ulang tahun 165 tahun HKBP. Di Patupa panitia do bajar makanan dohot penjualan merchandise hari ulang tahun 165 tahun HKBP di lobi Gerejata. Rade mahita manuhor songon tadani dukungata tu pelaksanaan kegiatan ini. Pasapuluh aluhon amplop resort. Di hari Minggu tanggal 10 sia Juli naneng roon tapatu pado papungu amplop laho manupahi pakobasion tu resort. Pasapuluh siahon perekrutan pemusik ibadah sekolah minggu. Hobartu kebutuhan ni pelayanan ibadah sekolah minggu di Patupa seksi musik Dewan Marturiado perekrutan pemain musik manang keyboard ibadah sekolah minggu tu aka ruas namar talenta musik narade melayani ibadah sekolah minggu didaftar honma tu ketua seksi musik Amang Fritz Henrico Tarihoran nomor HP 082113642404. Jalarade manasida madohoti seleksi mangihuton jadwal nanaing totuhonon ni seksi musik. Pa20-hon ralat pelean bulanan. Ralat pelean bulanan di Warta tanggal 5 Juli 2026. Tarsurat sian keluarga Behu Tagalung Boru Lumban Raja satikosna keluarga Hasimanjutak Boru Sihotang. Bulan Juni saha 7 Juli 2026 godanga 100.000 rupiah sian sektor Betania. Ralat pengeluaran di Warta tanggal 5 Juli 2026 bagian diakonia tarsurat keluarga Hasimanjutak Inang Boru Manalu sian sektor kanan satikosna keluarga Hasimatupang Inang Boru Damanik sian sektor kanaan. Pa22 hon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 5 Juli 2026 godangna 720 sia halak. Pa23 hon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran Opa Pulualu halak. Ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 tolu sahatu 10 sia Juli 2026. Hatani debatana pasikopon lasni rohamuna tarsurat di pesalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham. Pa24 ton pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahat ton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon udang nasab 12 kepala keluarga berjumlah 2.150.000 rupiah. Pelean bulanan manang tahunan
Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguan udah nga 10 tolu kepala keluarga berjumlah 3.200.000 rupiah. Keuangan pa 20 nopon keuangan huria. Huria 16 juta 75.350.000 rupiah. Pembangunan manang kantong sadabe godangna 1.256.400 rupiah. Sentralisasi manang pusat godangna 1.204.250 rupiah. Jumlah keseluruhan 26.576.000 rupiah. Amplop dana operasional gudangna 3.851.000 rupiah perawatan inventaris. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Moliate mah hupasahat hami tu sudah ruas nong pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2026 do hamolateon tu akan naso pasahato dope taingot makamang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe akatiting manang informasi naso hujahahon hami suang songonima nang titing parhepengon lengkap boy mata jaha di harotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR kode naung rade di bangku tabe songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata mapeliani bahen sangap di goarna sonari hupasahat tamima tu panitia pembangunan. Salam. Halo. Nau hormati kami amang calon pendeta amang sihotang. Amang inang perhalado nami. Tarlul mobi sude ruas ni HKBP Resort Cimanggis. Horas madi hita saluna. Oras. Mulate dituatah, mulate tu hita saluna. Dilihat tuhami waktu. Sian hami panitia pembangunan ni Garijat Town. Jadi di son hami jongjong dinalaho paputohon. Songod dia do progres ni Garizo ni panitia pembangunan town. Jadi amang inang di 2025 hami dipabangkit songon panitia pembangunan ausad diri songok ketuana nunga mangula sia 2025 1 2026 sonong di pabotohon nak kiningan dititing nunga adong serah terima pekerjaan sian hami kepanitiaan ala nok sipul Garezo dohot masa pemeliharana dengan kontrak 10 kontrak maina hukarejoi hami natapasahat tuak kapendor 10 kontrak jalan nunga tasara terimahoni tuhuria marhitete sian panitia pembangunan. Jadi ima tahap pertama, sesi pertama Garezo ni panitia pembangunan amanginang. Alani i marsiboto do hita waktu i tapatuba do songon pinjaman lunak. Godangna 150 juta. Jalan nunga di paulak panitia B na 150 juta i tu ruas na pasahaton
pinjaman lunaki untuk pelaksanaan ni pembangunan tahun. Jadi nunga pure be dangadong be utang ni kepanitiaan selama masa 2025-2026. Ala nunga talunasi be pinjaman lunak untuk 2 ruas godangna 150 juta. Jadi marsisa do kas ni pembangunan tahun mar 26 juta naik. Uduk ni songonong di pabotohon di rapot ni huria. Di pasahat huria do tuhami panitia pembangunan. Dinalaho mga renovasi kamar mandi ni Garija tahun. Adong may 2 tempat. Sada may na di Jolo ima na di Toro ni Tangga. Sada may na di Pudi ima na adong 2 kamar mandi na. Jadi amang inang dukko di pasahat tuhami atar songonom mak konsep mi kamar mandi nanaing si patupota. Slide. Oma kondisi ini kamar mandi nanaing si patupota untuk belakang. Nah di belakang tapung si maon untuk kamar mandi ni bawa manang na laki-laki. Tarancang maimana tapatu pamaano di si tolu WC. Sada may WC jongkok, 2 may WC duduk. Sada may khusus mandi. Di tabani tapatu pado di si guarna orinoir 4. Dungi museng tapatu pado dohot wastapel. Godang na 2. Tagrani mo na manginang sude. Jala sada do pituna dangadong bedisi ano boru doho bawa. Khusus ma tu bawa. Lanjut museng bawah. Oma kondisi nadi Jolo iman nadi Toro ni Tangga inang. On tapung sihom maon rencana ta tu perempuan manang na wanita. Tapatu pemaano disi tong tolu kamar WC. 2 may WC duduk, sada WC jongkok, wastapel na tolu. Sada sendiri 2 may iyan non nagandeng meja wastapel. Jala tabay don non ala ni agak sopitim pede imana tapatu pa do disi doho hexospenna. Tagrani mayan non namang inang. Memang marsi makluman hita ala ni kondisi ni bangunata na so adong be lahatta na adongi nama ta pergunahon. Molotuk pe songon na agak gelengan non wesitai marbuah bahenom mahita. Inama nabui terpatu-pata. Asa marsipasiata marohata iro nong ta konsep boha asa adok taba tu akaruasi unang gabi sa ngantri akahita ruas denalaho tu kamar mandi. Ima konsep ta amanginang rencana ta di mingguon mulat tama pembangunan na jala dohonon nabi do mulat itu merhite-hite panitia tu parhalado nami ala di patupan narsida do song bantu tuhami ima pembongkaran secara gratis. Mulati matu keparhalado asa untuk memperingan biayana. Jadi ona manginang konsep tahun buai dohonon lux nama. Jada data patu pope barang-barang lux nama. Alani amanginang dang huhatai hami tuhita ruasta parhepengon. Alay, mar alay rohame manginang. At itong adong nagyok rohana. Neng manubak ko sa dabarang. Hujalohami do yang manginang. Manubak ko krami nga granit na. Hujalohami do yang manginang. Alay, marpangiduak kami. Unang itortorhamu, jolo sukuk kamu tuhami. Sianaw klosek na song di do tipena hupasahat tami maanon. Asa tetap spesifikasi na sian hami. Ima pangiduan nami tuhita ruas ni HKBP Cimanggis ati tung adong nagyo rohana dinalaho manubakon akabarang man nakasimin pasir segala macam. Bue hujalo hami doi sian panitia pembangunan. Lanjutna amanginang sia 2025 saat 2027
na mangulah kami 2 tahun. Sepakat do hita waktu tapatupa do songon silua na 200.000 per tahun. Di tahun na terakhiron untuk sesi terakhir 200 terakhir nunga hujalo kami sian ruas ni huria godang na sekitar 70%. Alani amanginang marpangidua kami to akka per sektor-sektor penghubung sektor marhite-hite akka panitia sesi doho akka perhalado asa tong ma disosoy asa dipasitpul tarsingot siluay amanginang. Alena pesongoni amanginang sian hami kepanitian. Mangalen apresiasi na denggado tuhita ruas ni HKBP Cimanggis. Odope secara pembayaran di akka persiluaon na terbesar aktivitas ni pembayaran ni akka sisongonaon amanginang. Jadi ho apresiasi kami do ruasta sangat antusias do dina mangalehon akka siluan na amanginang. Songon na di 2025 97% hujalo kami do amanginang. Mula tema di tohata. Biasanya molo informasi sian huria paling ko 60% paling tinggi. Ale puji Tuhan. Song sonari di pertengahan tahun nunga hujalo kami 70%. Mudah-mudahan ma 2 bulan nai buai sipulon 100% hujalo kami sian hita ruas ni huria HKBP Cimanggis. Asa buai kami mangulahon na di pangidon ni huriata untuk kepentingan ni hita saluhut na ruas ni HKBP Cimanggis. Jadi songon na terakhir amanginang marpangidua kami ala tahap mi pembangunan tahun perjolo maanon na siat jolo dan sekaligus karijote asa buat tetap tapake sada-sada. Molo tukpe terganggu hita secara pemakaian na marpangidua kami asa tong mahita marsimakluman. Jadi songon ima songon sautik progres sian hami kepanitian ni pembangunan ni HKBP Huria Cimanggis. Molate ma horas madihita saluna. Marede mahita hut mata papungu pilihan sadaa dohot sadabi. Imo
puji-pujian dok mulai tu pasat kami Tuhan le Tuhan pendengan bahasa alan dengan basam nambar mudah-mudah kami le Tuhan. Ala yang pendengan bahasa satu kinarin aku bagi kami mahatam na badai parbisu kina posom le Tuhan narau para ratu baritam tu tonga-tonga nami. Suang soni pasar honton di purbadia tu rohanang pikiran nami. Ala nu ngarade kami tumangyon hatam. Amin. Pungan na neolongan nagabetur puk jami tata di minggu pauno pondung Trinitatis imana ninet sian surat patuluhon nani surat ni si Yohanes bidusada mamu kamasian ayat 5 1 ayat 8 sada Yohanes tolu Yohanes sada ayat 5 1 ayat 8 tapai hutihut madi begas rohata. Nadenggando pambahenam mi yang gia na tuaka dongan nang tuaka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham di joloni huriai denggama parbohat tomu nasida marguru tu natama di debata. Ayala ni goarni ido nasida borhat dangadong di jalo nasida agia hasian akka parbegu. Dibayani tamama hita manjakon akka nasongoni asa gabedongan pangula hita pajonjong hasitongani ido sahatna horas madita salutna amang dodainang naniolongan di bagas satu ata Yesus Kristus. Topik minggu ta sadarion masai burado sebenarnya ulau ta molo swadong sadani roha di hita boy ta bereng terpukta topik ta kamang dodenang na dilehon induk ni huriata ima taringot marsirupan saling menolong marsirupan menjadi kawan sekerja dalam kasih Kristus jaladong doa kamang dodenang upasata bahasa Batak dodok rak manuhuk niang rap manea berat sama dipikul ringan sama dijinjing alea kamang dodenang aplikasinya ini di zaman kita noeng masai berat karena apa apalagi di huriata noengon kenapa susah orang menolong memberikan bantuan materi tenaga pikiran karena sudah hilangnya trust kepada sesama jemaatnya. Itu kan? Ala nungadong naking gepi. Sudah ada kecurigaan-kecurigaan yang muncul ketika mau menolong sesamanya, mau memberi kepada gerejanya. Ala nungadong terkonsep isi mengalangi. Tu dia maha lalau nih. Songo dia mah proses nih. Mengalangi mah parhaladu nih. Mengalangi mah badita nih. Ala nungadong pemikiran-pemikiran yang jahat. Na mengabati hita laho Marsilia Leanon memberikan berkat kepada gereja. Jaloma amang dodenang ketika sudah muncul pemikiran-pemikiran seperti itu. Oknum dona berlaku lagi sude nahona. Gabe sudah ma aka program di Huria. Lam terancam masude aka mabena dengan di Huria. Apa lam mululam dengan Huriaton hita dona menikmati. Dang holan parhaladunai. Dang holan baditanai alai sudi ruas yang menikmati keindahan gereja kita ini. Amang do denang ni halongan di Tuhan Yesus Kristus. Apalagi di tradisi tala Batak amang do denang meludingot tamu do payak kena tua nami di huta hati musim panen. Do dibayan kegiatan isi. Istilahnya Marsia Dapari. Itulah konsep saling tolong menolong ngadong diterapon di sukuta akamang dodenang jadi dokon dodok ramanuhuk neang rap manea istilah ini sudah dipakai sejak dahulu kala lahu marsirupan di tonga-tongani hutai pelaksanaan Marsia Parion akamang dodenang tidak hanya tentang mengula hati panen marsuan alai tetapi juga pada semua bidang kegiatan di Halak Batak. Mulai dong pemar pesta pas itu diajak Marsia Pari saling tolong menolong,
seperti mendirikan rumah pe pajonjoko jauh pe najolo kamang do denang, apalagi rumah Batak pasti do kerjasama na sahuta. Jaladong do piga di sada huta papida jabuna pe masa do pe papida jabuna rumah buluni di jauh akka sahuta laho mangangkat gotong royong. Tabaya ko makamang do denang, mulus adong do kerjasama ibu do taulay. Pasti susah, ya kan? Tidak ada damai sejahtera di tengah-tengah kelompok kita. Luar biasa lah ya kamang do denang marsiada parion menembus kelas-kelas ekonomi. Tidak ada kasta-kasta di sini, itu kan? Baik namora napogos molong edo kon marsiada pari sudah terjun. Tidak peduli dia punya orang kaya, tidak peduli dia orang miskin, dan peduli bana na gumogo manang nagale. Semua saling memberi hati untuk dapat meringankan beban anggota kumpulannya. Jaladong musi dokon soli-soli do uhum siada pari do gogo. Dan inilah hukum yang sudah diterapkan di Bangsota, Bangso Batak, suku kita. Artinya amang do denang apa yang kau beri maka kau akan diberi. Natalian kita akan diberi juga. Hal ini berlaku untuk sikap kita amang do denang, berlaku pada tenaga kita, berlaku juga pada materi yang kita berikan. Taingut masudei hanya titipan dari Tuhan. Moloradi do kita mangalean apa yang kau beri akan diberikan. Dan dilihat debata, dan dilihat jolma alai debata namang alehon. Apa yang telah kita terima sejauh ini Bapak Ibu Saudara, itulah saluran berkat yang diberikan Tuhan kepada kita. Masalahnya apakah kita mau menyalurkan berkat itu seperti air yang mengalir atau menutup aliran itu untuk menampung untuk diri kita sendiri. Tapi aku makamang do denang pipa na disopol. Na terjadi. Ditutup pasti meledak. Tarsongon di huta di garuga huwingot dope di garuga kamang do denang mual dinasida marpipa dope sian mata air yang sama pegajang. Tapi ko malu sopul sada pipai saluran air ini na masa mapul tak do itu kan jala gabe perbadan sehingga jaho itu tupo saluran air tu jabunami dan lain sebagainya. Tetapi konsepnya adalah amang do denang mari kita berikan berkat yang sudah dititipkan oleh Tuhan kepada kita, kita salurkan seperti air yang mengalir dan Tuhan akan menambahkan berkat itu kepada kita. Amin. Amang do denang prinsipon ima lahir bahwa manusia bukanlah pulau yang berdiri atas dirinya sendiri. Kita adalah makhluk rasional yang saling membutuhkan. Kita saling membutuhkan satu sama lain, baik dari materi, pikiran, tenaga, dan doa. Kita harus saling membutuhkan, saling menopang, saling mendukung, saling mendoakan satu sama lain. Amang do denang dengan hukum dasaron, semua akan senang kalau semua bisa bekerja sama, sama-sama memikul beban yang ada pada persekutuannya. Tabaya koma, contohnya, neng membangunin anak king, toilet tak, gitu kan? Molo tiba-tiba sahada halak do amang do denang, adiga masai. Pasti lama. Jaladong do masa kamang do denang, daku do kondison di sada-sada punguan, pasti akan ada orang-orang yang berkomentar pedas terkait sesuatu yang akan dilakukan. Apa mulut selidiki orang yang paling banyak memberikan komentar ini darong nabui tarpen ibana. Itu kan? Konsepnya seperti itu akan menang. Mulu subuh talian manangaha, jangan memberikan menambah beban pikiran kepada orang lain. Tapaso tapahohom. Dang boy talian materi, talian gugu. Dang boy talian tagugu kamang do denang talian pikiran na positif. Dang boy talian kita natului tatangyak ko na sa margugu panitia. Amin. Jala prosedo akaman do denang kita na adong ruasta na adong di Cimanggison adalah orang-orang yang baik hati. Amin. Orang-orang yang saling mendukung satu sama lain. Orang-orang yang mau menopang. Itu kan? Bodo sudah tapatupa. Ali molarong nakina marsyurupa nih dengan tulus hati. Mololas doro hatta marsyurupa nakamang do denang. Bodo terpatupa hita sudi asalam dengan huriaton. Amin. Prosedo mula boy lam dengan huriaton amang do denang. Manang itaknya nama huriaton.
Manang boy do pelam dinggan huriat tong. So nara gu mangalusi. Boy do pelam dinggan. Lam tudigan na. Jadi mula dong perasa curiga akamang do denang, mari kita kesampingkan itu dulu. Mari kita dukung segala pihak yang bekerja. Itu kan? Unang atong dang ta dukung ali tahatai, ta susai pikiran nasida. Apa yang terjadi? Gabi bolong ma tidak akan terlaksana. Jadi do jadi ali kualitas tidak akan baik. Ali mulu marsadani roha di tamang do denang marsyurupan mangalanan roha bodo terpatu pasude dinggan-dinggan. Itu kan? Dingga sude tidak masalah tentang materi apa yang kita berikan. Dan tentang berapa banyak yang bisa engkau berikan. Alai talian roha dan pikirata lau pature turehon uriaton. Amin. Jala porsia do amang do denang selama iso do peiba boy lam dinggan huriaton. Setuju? Boy marsirupa kita amang do denang. Iko nadong do pakirimon. Jala ma pakirimon do kita di sini. Alai mari kita saling percaya satu sama lain. Kita percayakan panitia yang mengerjakan, kita percayakan orang-orang yang bertanggung jawab atas itu. Asa totong jala tatangnya kuna sida tetap diulahon akolone dinggan unang manibil sian karjuna. Amang do denang marhite turpuk tasadarion kita diingatkan ketika kita bereng budaya tasonarion akamang do denang dibandiko budaya tanajulu. Najulu ringges dojul mamolidokon eta marsia ada pari langsung do ro tanpa adanya akka pikiran do naing dapat tuanong siani down. Tetapi mereka dengan tulus hati, sukarela akan datang membantu temannya yang susah, bergotong royong. Nah, jadi pergumulan tersunari akamang do den di zaman sekarang. Di tengah-tengah canggihnya zaman sekarang, individual onma tantangata. Bagaimana kita mau menolong sesama kita? Melalui kita sendiri pedang membuka rohata. Dan ukap rohata lau mangurupi akadongatana na susah. Tujuan kita akamang do neng merhite turpuk tasadarion itulah mengembalikan makna gotong royong itu sebagai panggilan iman kita. Dang alani terpaksa, dang alani adong nanang dihirim sian akka dongan na taurupi, alai karena betul-betul panggilan dari hati kita. Kita menolong sesama kita karena kita sudah diselamatkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Sianima perbuina kita menolong merhirip panggilan kita. Molongata tolong dongata, mari kita menolong membantu marsirupan dengan hati yang penuh dengan sukacita. Unang bea dong aka ungut-ungut. Molongaro sa dapat ungut-unguti akamang do denang seterusnya lemah melipat ganda do ungut-unguti. Gabe ungut-ungut nama sudi darong be diurupi pe gabe ungut-ungut nama naro. Dilihat pe 1.000 alai ungut-ungut na ngarong 5.000. Itu kan dipertanyakan. Dibereng bah dong aku sinason bah tapi masih sinason se gabe dibereng takaran di jolma laho membantu. Ale berikanlah dari hati yang tulus. Berapa kita yang songodir nabi tabain mangurupi akadongata mang dainang satola ni gugutta talehon mah. Itulah bentuk tanggung jawab kita sebagai kita orang percaya kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Unang alani portibio kita menolong sesama ta. Alani pajoni debata. Dengan hati yang tulus kita membantu sesama kita. Amang do dainang nagabe suku-suku noeng mo di zaman noengon. Apakah semangat tolong menolong ini masih hidup di jemaat kita saat ini? Atau sudah digantikan oleh individualisme tadi? Apakah semangat gotong royongi marsiada parion? Adong lupa semangat tak? Ketika ada kegiatan membersihkan gereja, sian sektor-sektor, adong dorohat lamang rupiah kadongata manang tipa-tipa tu halak-halaki do, laupa yeson, ape tupa adong do sampat tata tinggalhon gabe halak na payeson. Apakah seperti itu? Hola mati-mati sa halak na makarejui. Ali mari kita terpukto namang do denang porsio daw. Mari kita evaluasi diri kita. Kita akan memberikan hati yang terbaik untuk membantu marsiada pare untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Tinggalkan yang namanya individualisme itu, egois kita. Mari kita memulai dari hal-hal kecil. Di sarana lihat sampah ambil, itu kan. Unang tapai maima koster gereja talo payeson, HP sampat ta. Mulu yes dorohat talo marsirupa na kamang do denang tabereng pe sampah, boy tapungut tapalokot tu tempat sampah, mengurangi pekerjaan mereka. Boy lam uli gereja ton sian aka sampah. Di sarana ka ama na marisap unang be buang sampah
puntung rokok sembarangan, itu kan. Saya mari saya mati masuk tuh katengna, mau sadong tempat sampah, itu kan. Bertanggung jawab atas sampahmu, itu kan. Unang betong saya cuek saja di bolok kena kasampana, mana baik kerja ni donganna. Darong betong rasa tenggang rasa di sini. Dang usalaon ala amang marisap alay tanggung jawabi puntung rokoknya, itu kan. Unang orang isapon di bolok kondisi, adong tersedia tempat sampah. Mari kita jaga kebersihan gereja kita dari hal-hal yang mengotori gereja kita. Amin. Mulai Shannon darong bepuntung rokok di gereja. Amin. Gitu. Oke, selanjutnya Mang Dodenang barhite terbuk ton molo tapai uti utamang Dodenang di sian surat tulu Yohaneson adalah surat pribadi Yohanes yang diberikan kepada Gaius. Dan Gaius tambunada, Gaius di perjanjian baru dong. Seorang jemaat yang taat kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Secara konteks Amang Dodenang, surat tahun merupakan bagian rangkaian surat Yohanes yang menekankan pentingnya kebenaran dan kasih. Menurut tabereng di pasal di 2 Yohanes menekankan agar jemaat tidak memberi dukungan kepada pengajar-pengajar sesat, guru-guru palsu. Ajaran-ajaran sesat jangan diberikan bantuan, jangan ditolong, ini kan? Alai sebaliknya di pasal tuluan di Yohanes tuluan akamang Dodenang ia memberikan kontras yang sangat berbeda jauh di ayat di 2 Yohanes. Jika kita harus didokon di Yohanes tuluan, jika kita harus menutup pintu bagi pengajar sesat, kita justru harus membuka pintu lebar-lebar bagi para saudara kita penginjil, rasul, pengajar yang memberikan kebenaran tentang Kristus Yesus. Dan Gaius dipuji akamang Dodenang ketika karena kemurahannya, karena keramahannya memberikan servis full tuaka rasul hatiha mangalion pangajarion. Tarsongon aka rasul na julo na rotuson akamang Dodenang aka misionaris tabayakon magajin na sida. Nabe kalaki mangulu ima kala dengan nibasani aka burjuni aka ala bataki na mangalian aka balajona. Edo kan? Mungkin ada julo dang hepeng dilian. Alay boras, aka manuk, aka hamuse. Sayur-sayuran tumbuh-tumbuhan. Mereka diberikan asa layak hidup na asa semangat na sida laho mangula akau launa. Apa inu engon aka Mang Dodenang adong pejamite sejulun maringoti hepeng langsung do dijudge, itu kan? Ada benarnya terkadang Bapak Ibu Saudara. Mari kita ambil sisi positifnya. Kita evaluasi, kita renungkan, tohodo apa nedokon. Unatong ketika dibicarakan hepeng langsung tajolimi nasida. Tetapi mari kita ambil nilai baiknya dari apa yang disampaikan. Bapak Ibu Saudara, kenapa Gaius dipuji naking dokon? Ala di mana mangalehon ahana di bain nibana. Dia menerapkan pengakuan imannya dia, au porsia. Itu kan apalagi adong di tadi ponggul patulun, au porsia ditondi purbadia, jararong sadahuria nabadia. Berarti ketika kita sudah mengakui itu akamang Dodenang, pasti kita tidak akan menutup pintu rezeki kita kepada huriata. Itu kan nabu terbeta iko buido nasa tolak ni gugota. Unatong melimpah ruah hartanya, melimpah ruah parbinotoanna, holanna mangkritikna diboto. Tetapi mari kita berikan yang terbaik. Mari kita berikan solusi-solusi yang positif. Kritik-kritik yang membangun. Jangan kritik-kritik yang menghancurkan mental saudara-saudara kita. Bodo mengkritik alai berikan kritik-kritik yang membangun. Asalam dengan aka ulau tadi huriat tahun. Amang Dodenang jaladong dosa ada sosok yang dimarahi nadilagay ditegur si Yohanes. Ima nakindokon si Treves di ayat sia dikritik ibana alani kesombongan na. Dang adong di polaso iboto do polaso itada jaladang dia turehon akarasul na mangalehon kebenaran di tengah-tengah jemaat itu. Dianggarkan kesombongan na, dianggarkan kesombongannya apa yang dia dapat karena usahanya sendiri. Jala umma ditegur si Paulus. Si Yohanes alani akamang Dodenang unang masempak ditegur di batahita alani kesombongan ta. Tetapi mari kita bermurah hati memberikan menyalurkan berkat yang diberikan Tuhan kepada kita untuk kemuliaan Tuhan. Jala marhiteya akamang Dodenang kita menjadi rekan kerja Allah di bumi ini. Kemudian Amang Dodenang melutapai utiut di ayat 5 didokon di bahasa Indonesia. Saudaraku yang terkasih, engkau bertindak sebagai orang percaya. Dan Yohanes memulai
dengan sapaan kasih. Saudara kekasih Nina. Ini menunjukkan Bapak Ibu Saudara bahwa pelayanan yang benar berakal dari kasih. Moloboi peta marsilaliana tudongata iko sian ias nirohata sian kasih kita memberikan pertolongan. Unang sian sogoni roha, unang sian aka ungut-ungut. Menariknya Bapak Ibu Saudara, Rasul Yohanes mengatakan ya si Gaius bertindak sebagai orang percaya. Dalam bahasa aslinya ini merujuk pada kesetiaan yang konsisten. Konsisten dari bana mangulahon. Aka ICP perbarita nauri tetak do dilayani, diberikan sumbangan, dilian ngulu-ngulu nasi ganupari, tidak menderita. Jala adong konsisten kasih yang diberikan kepada sesamanya. Gaius tidak menolong hanya karena ia punya kelebihan, Bapak Ibu Saudara, tetapi Gaius menolong karena itu adalah bagian dari identitasnya sebagai orang percaya kepada Kristus. Menolong adalah bukti bahwa iman seseorang berfungsi atau tidak. Bodoh tak ide soni. Bagaimana iman kita berfungsi atau tidaknya iman kita berfungsi terlihat dari bagaimana kita memperlakukan sesama kita. Bagaimana cara kita memperlakukan sesama kita. Itulah menandakan iman kita berfungsi atau tidak. Kemudian di ayat paunopon idokon, mereka memberikan kesaksian tentang kasihmu kepada jemaat. Di zona Mangdodenang ada dimensi sosial yang diperlihatkan dalam pelayanan. Kasih itu yang dilakukan secara rahasia, secara dang tarboto akajolma, marbudi-buni contohna, denggado. Namun kasih yang nyata Mangdodenang, nyata langsung dang holan hata, dang holan materi, dang holan konsep, ada langsung nyata, aksi nyata, menjadi kesaksian kepada orang lain. Mampain gogo hagogon tu akadongan najolma, asaha asadong contoh role model bah songono doape melakukan kasih yang baik dan benar. Jadi menjadi ada role model bagi orang lain. Ketika Gaius menolong para rasul nakingaka Mangdodenang, berita tentang kebaikannya, berita tentang kemurahan hatinya menyebar ke seluruh penjuru negeri itu dan membangun semangat bagi jemaat yang lain. Asa torop nasida lahu mangurupi aka perbarita nauli. Jala satu tindakan yang jelas dari yang diperlihatkan oleh Gaius Bapak Ibu Saudara, tindakan kasih yang tulus akan memicu gelombang kebaikan yang lebih luas di tengah-tengah persekutuan kita. Walau tepat rida doa Mangdodenang tulus kita mangurupi di bereng dongat tajolma, pasti mereka pun akan tergerak hatinya melihat ketulusan hati kita untuk membantu sesama kita. Kemudian Mangdodenang di ayat Bapak Tuhon dikatakan sebab oleh karena namanya mereka telah berangkat dengan tidak menerima satu apapun dari orang-orang yang tidak mengenal Allah. Jala mana mambain hubungan marsyurupan di dalam gereja Mangdodenang berbeda dengan marsyurupan di hubungan relasi di komunitas sosial kita. Beda do marsyurupan di gereja dohot, marsyurupan di tongah-tongani adat tahap perpunguan kita. Inilah yang membuat hubungan marsyurupan naking di dalam gereja berbeda dengan hubungan sosial biasa. Para utusan, para rasul melayani bukan untuk mencari uang. Para rasul memberikan pelayanan bukan mencari keuntungan duniawi ini, melainkan demi nama Kristus. Para rasul hati haya kamano mangalion kabar sukacita bukan untuk keuntungannya sendiri, tetapi untuk mengabarkan kasih kemurahan Kristus. Mereka sengaja tidak meminta bantuan dari orang luar, tidak meminta bantuan dari orang kafir agar mereka tidak terikat atau salah dipahami. Jalope jojodo gabe batu sandungan tuhami aka napartohonan. Itu kan? Saat jojot mulu dihatai hepeng syanon langsung dari dokon dijudge ngamata hepeng ubi pedite. Ngalo na hepeng be dihatai. Ina kan? Tetapi di balik itu semua Bapak sudah dak sudi sarupa songonnya deh. Mulau dodo masih ditanya ke kamu asa dinggan-dinggan, itu kan? Amin. Amin. Bapak Ibu Saudara, ketika sebenarnya tujuan kita adalah tidak untuk mengabarkan kasih Kristus di tengah-tengah dunia ini. Mulau dong pe makata hepeng itu untuk kemuliaan pelayanan gereja kita. Asal mendenggan do gereja tahun. Lam dengan aka fasilitas, lam dengan aka pelayanan, lam dengan aka ulauta di tengah-tengah ni huriaton. Mereka mengandalkan hubungan
dukungan dari saudara seiman. Kita do na saling tolong menolong. Dan mungkin gereja tetangga menolong kita, dan mungkin agama tetangga yang menolong kita. Molusian, melusuh kita do saling menolong satu sama lain. Ini adalah panggilan bagi kita Bapak Ibu Saudara, bahwa dukungan naking marhite-hite materi, marhite-hite moral, marhite-hite tangiang, tenaga yang kita miliki, yang kita berikan kepada sesama kita yang melayani Tuhan adalah bentuk dukungan langsung kepada misi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Kemudian Bapak Ibu Saudara, ketika kita menjadi mitra, ketika kita boleh marsirupan, kita adalah mitra Allah, dikatakan di ayat 8. Ayat 8, kita wajib menerima orang-orang yang demikian supaya kita boleh menjadi kawan sekerja dalam kebenaran Tuhan. Doma puncak teologisnya sian terpuk tahun. Kata wajib menunjukkan tanggung jawab yang melekat kepada kita Bapak Ibu Saudara sebagai orang yang percaya. Jala Yohanes tidak sedang memberikan pilihan kepada kita, tetapi memberikan sebuah kewajiban moral dan spiritual kepada kita. Dan menariknya ketika kita menolong Bapak Ibu Saudara, kita tidak lagi sekedar menjadi penonton atau pemberi, melainkan kita sebagai kawan sekerja Allah di tengah-tengah dunia ini. Jika seseorang sedang membajak ladang Bapak Ibu Saudara, kehidupan yang berat, dan kita datang membantu dengan doa, waktu dan materi, maka hasil dari pelayanan kehidupan orang tersebut juga menjadi bagian dari pahala kita di mata Tuhan. Jika kita bisa menolong sesama kita, itulah bentuk tanggung jawab kita kepada Tuhan. Dan tanggung jawab kita tudong ata jolma, alai bentuk tanggung jawab iman kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Dan onma esensi terdalam sian marsia dapari naking Bapak Ibu Saudara, beban yang berat ketika dipikul bersama-sama, dan sukacita saat panen pun dirasakan bersama-sama. Dan kita bukan lagi orang asing bagi satu sama lain, aka dongata na dong dihagabe bicimangison, tetapi kita adalah mitra. Kita adalah mitra dalam kebenaran Allah. Amin. Ulu dah mugabe mitra nami. Laho paninggaton huriaton. Manohlah kami makarejo. Olah kami. Marsirupa mahita. Tutu. Amin. Tatangnya aku mati. Kemudian amang dodenang na parpudi penerapannya amang dodenang. Marsirupan dalam iman Kristen adalah perwujudan dari tubuh Kristus. Di zaman Nuengon kita mungkin tidak lagi bekerja di ladang, gitu kan, secara fisik bersama-sama seperti aka opuk tanah julu perjulu-julu tubuh. Tetapi marsia daparion amang dodenang relevan do pesa Nuengon di hita. Masih relevan saling tolong menolong untuk meringankan beban kita. Nah perjulu, mari kita peka. Mari kita peka, mari kita menyadari beban bersama. Nadong di huriaton itulah beban kita bersama. Dang holan beban ni situa, dang holan beban ni padita, dang holan beban ni guru sekolah minggu, dang holan beban ni paniroi dona asin, tetapi menjadi beban kita bersama. Beban tado sudah akamang dorina ahana terjadi di huriaton. Baik buruknya gereja kita ini adalah beban kita bersama, tanggung jawab kita bersama. Bagaimana tercitra denggado HKBP Cimanggis berjudul Bagado Garejana, itu menjadi beban kita bersama. Ikon adong dotong sonim peka menolong yang sakit, multabena kadungan tamar sait dang Roma dulu ke HKBP Cimanggis isin terbibah soni do perus ruas ni Cimanggis indah kan, dang holang sektorina hona ale sudi ruasi hona sono da perus ni Cimanggis ati pasti kita dona hona. Maka Bapak Ibu Saudara, gereja ini adalah tanggung jawab beban kita bersama. Dang holan beban ni parhalado, dang holan beban ni pelayan-pelayan, tetapi menjadi beban kita bersama. Kemudian mari kita menjadi kawan sekerja dalam kebenaran Tuhan. Mari kita investasikan iman kita dan dukung pelayanan yang ada di gereja kita. Nadong di huriaton. Kita dukung baik secara materi, dukungan doa, tenaga, fisik, pikiran, mari kita berikan. Na tolak ni gugutta. Malu tolak beguguna bedok konon, itu kan? Tetapi mari kita berikan yang terbaik. Na tolak ni gugutta talehon demi kemuliaan Tuhan. Kemudian yang terakhir Bapak Ibu Saudara, kita diajak menjadi kasih, memberikan kasih yang inklusif. Tarsongonon memberikan berkat itu ternyata tidak hanya untuk kita saja, tetapi mari kita
kepada siapapun yang membutuhkan. Akadongan naso sada haporsiao petu hita mang dodenang. Mari kita menolong. Jangan kita tutup berkat kita, jangan kita tutup aka nada tadapo sendebata hola tudongata nasa haporsiaon. Tetapi mari kita bagikan berkat itu bagi seluruh makhluk ciptaan Tuhan tanpa membeda-bedakan baik itu suku, ras, dan budaya dan serta agama. Mari kita tolong akadongata na asing tong melubui tolak ni gogota. Dalam gereja kita mang dodenang, mari kita hilangkan sekat-sekat yang memicu perdebatan-perdebatan tentang aliran-aliran gereja, aliran-aliran kepercayaan dan suku-suku ini. Tetapi mari kita tolong mereka, jangan hanya menolong orang yang dekat dengan kita, tetapi buka hati dan pikiran kita, buka tangan kita untuk setiap orang yang membutuhkan dukungan dari kita. Jaladong do amang do denang, hujaha sada artikel teologi di dokon, Tuhan memberikan berkat kepada kita sesuai dengan kebutuhan kita. Tetapi Tuhan pun dengan sengaja menitipkan berkat itu agar kita bisa menolong orang lain. Tuhan menitipkan sengaja berkat yang berlebih agar kita bisa menolong orang lain. Berarti unang beta pikiron bahwasanya apa yang telah kita terima selama ini untuk diri kita sendiri. Tetapi Tuhan dengan sengaja memberikan berkat itu juga agar kita bisa menolong orang lain. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara, kita buka tangata tua kadongatana membutuhkan pertolongan kita. Alania mang dodenang, mari kita ingat kembali firman Tuhan ini, sian epistel tanah king. Tuhan berjanji untuk memberkati kita supaya kita bisa memberi, agar kita bisa menjadi berkat, bukan hanya meminjamkan kepada sesama kita. Ayat 10 doa ayat 10 sada didokon di epistel taya mang dodenang dengan tegas memerintahkan kita, janganlah engkau keras hati, tetapi haruslah engkau membuka tanganmu lebar-lebar bagi saudaramu. Jalan marsiada pari, saling marsiurupan atau gotong royong adalah cara Allah untuk menjaga agar kita tidak ada di antara kita yang hancur karena beban yang terlalu berat yang kita tanggung sendiri-sendiri. Alani amang dodenang, mari. Songon nidok kenala batak marsiamin-aminan. Songon lapak ni gaul. Marsi tukul-tukulan. Songon suhat di robean yang bermakna mang dodena mulo tari mang rimangi masai borado hataon itu kan hidup rukun dan saling tolong menolong laksana pelepah pisang yang bersandar iku boido hita borat pasti borat alai molo tatangya kon tapaserep rohata tapadawa kapikiran-pikiran na jahati amang dodenang boido tarpatu pasudion. Mari kita saling meringankan beban kita satu sama lain. Mari kita pulang ke kehidupan kita yang baru Bapak Ibu Saudara. Jalata dokma, dok rap manuhu, neang rap manea. Jadilah kawan sekerja bagi sesama kita, karena dengan saling tolong menolong Bapak Ibu Saudara, kita mencerminkan kasih Kristus yang telah lebih dahulu menolong kita. Janganlah engkau keras hati, haruslah engkau membuka tanganmu lebar-lebar bagi saudaramu. Amin. Martang yang mahita. Alia manamin di banu gijang mandok melati hari Tuhan. Hami tujulum. Alani hatam nanunga hubegi hami sadari nali Tuhan. Melati mau pajulu hami ali Tuhan. Ainunga di paingot ho hami. Mulu semangat marsirupan manang gotong royongi. Dada holan adat istiadat nyaka na tutunami. Alai tungga bijojo ni haporsyaon nagok holong di Kristus. Do itu akadongan nami. Ale Tuhan lehom magugu tuhami asaboy hami gabi dongan saulaun di bagasan hasit tongamu mula dong dongan nami na mabain akan aburat ale Tuhan lehom atuhami roha na takas asaboy hami roh manunggu-nunggu nasida jala roh hami lau mangurupi nasida Tuhan asa unang adong di tonga-tonga nami na mabain akan aburat di salak na ale Tuhan ale memperdengan basah Baik mahatame Tuhan marurat marparbui dengan ulu nami jala gawe sulu jala tukok nami dia akan ulu nami siganu paril ne Tuhan pada usian rohanami akka rohana gicang songon si dio pretes dari Tuhan jala leo mahami turhanami naserep jala gak holong songon si gayus na ulu patidakon lalu membuka tanganna jala buha rohana lahuma jalu akadongana nasusar le Tuhan saluhuna hubain hami dina marsiurupani unang ma alani sakka ni diri nami alai
holan ni alani ha sangapom ni guarmu sambing doli Tuhan. Togu mahami dina lau mula pe hamile Tuhan jalama lanjutan akasudi aktivitas nami sa minggu nali Tuhan. Pargogoy mahami asabuy hami marsyurupan tu akadongan nami li Tuhan. Asabuy hami li Tuhan marsi tuko-tukolan jalabuy li Tuhan marsi amin-aminan tu sama hami li Tuhan. Alimam dengan bahasa utangi kami sudi akaruasmu aga bibici manggiso li Tuhan sianda dana satu lan sia li Tuhan. Homana totong nampar mudu-mudu nasida nama jagai nasida di sudi akaulon nasida li Tuhan. Da kaya na kumu peka parsikole Tuhan homan na totong mangalion habisukon tu nasida asa marbisu ke nasida li Tuhan laho mangadupi aka pendidikan na ditempuh nasida Tuhan. Suang-suangnya kadungan nami na karejo li Tuhan homan na totong na mangalion roha na serep tu nasida li Tuhan asta totong boy nasida marsyurupan tu kadungan na jala patuduhon bahwasanya mereka adalah orang yang penuh dengan kasih setia oleh karena Engkau. Jala terbarita ma kalas ni roha marhite-hite pabainan nasida li Tuhan. Suang-suangnya kadungan nami na subuy bergumul anay na so dapotan aka pagkarejo peli Tuhan. Homan na totong na mangalehon aka buka ma aka pitulas ni roha tu tonga-tonga nasida. Asa dapotan akapat karejon na sida li Tuhan sesuai dengan kemampuan dan potensi mereka Tuhan. Asa tabak kalas ni roha di tonga-tonga na sida. Suang-suangnya li Tuhan tangki ko kami karuasmu na tongon marsait apalatikion di dia pena sida maringana li Tuhan di rumah sakit manang di jabuna sida li Tuhan. Na subay hugok ugor hami ganuk marsada-sada. Homa li Tuhan amang pandinggan basa na mangapehon tangamu na sumuring itu pamatang na sida. Asa tumibu na sida li Tuhan malum siya na aka parsahiton na sida. Jalaboy Tuhan tumibu na sida laho marsaur rapodot tami laho mamuji pasanga pukuar mutu hari-hari na mangihut. So ang sanya mang pendengan bahasa tangyaw kami akar ruas munatongon marlas ni roha alani ulang tahun nali Tuhan. Ulang tahun hadu tubuh dohot ulang tahun pardongan sarepion nali Tuhan. Leo mapasu-pasu na sida ramoti aka ngulu na sida Tuhan keluarga na sida asa tabak kalas ni roha di tonga-tonga na sida nali Tuhan. Pasaut malomo ni roham ni tonga-tonga ni keluarga nali Tuhan. Asa tebak kalas ni roha di tengah-tengah nami. Songsongnya memang pendengar bahasa tangyaw kami sudah aka program ni hurian nami apalatikion Tuhan. Nana yang dirancang, yang sudah berjalan ataupun yang akan terlaksana Tuhan. Homana totong na mangaramoti aka parhaldo nami, aka panitia, songsongnya aka rua sali Tuhan. Nadong di hagapi picimangison. Asaboy hamili Tuhan marsa dani roha, marsiurupan ali Tuhan marsiada pari. Asaboy terlaksana sudah akulon nami oleh Tuhan. Pada uma aka olat ni roha san hami aka tiel san hami li Tuhan na beben aka parmaran aka parbadan san tonga-tonga nami li Tuhan alai pasaut malumon roham bema hami marsada ni roha li Tuhan asaboy tarulah hami sudah ulon pelayanan nami nadong di hakabi picemangison asalam terbarita guarmu na sumuringi di hurian nami oleh Tuhan alai memperdengan bahasa tanggaw kami sudah aka ngulu nami aka pangadion nami li Tuhan lomon ni roha manasaut di tengah-tengah nami nama pe kami las ni roha jala tabah porsen nami li Tuhan jala marlos dosa godang dosa salon nami li Tuhan homana parjulo manesa akadosa salon nami li Tuhan asalam tamami gabe haboran ni pasu-pasum walan mangasana namu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang namion amin. Udah itu hata tapi itu hatta merede maita sian buke de 650 lalu uhud talium ma peliata tu di patah.
koma peleta martang yang mahita. Ale de bata manami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon lehon na denggan. Dohot na ulibasa na mauliutus. Pasat hami masyan na dilihom itu hami. Pelan nami tuho say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparsya kami pelanon. Pati bulhon harajam di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni sileon homi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami dan di benua gijang saya pinerbadia mogan. Saya romah rajanmu saya saut malomoni roham di benua tongon sona di benua gijang. Leo matu hamis taderion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon pane sanami dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiot tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Mulak mahamu di bagasan las niroha jalata jalo ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasau rohom madamena tu tondit tabe. Horas selamat hari Minggu madita salutna.